Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou fidel o randevou pou biltin an kreol. Toutswit, bann tit. Peyman nouvo som pansion pou bann dimoun ki ena 75 bann ane ek plis pou koumanse dime. Se seki minis Sekirite Sosial finn dir azordi tanto, enn mezir ki konsern plis ki 59 000 dimoun. Ayodhya, kot Bondie Ram ti pran nesans, pou vinn lavil soler Lenn. So konstriksion pou baze lor wit konsep diferan. Le 22 zanvie dan Moris, Hindu House pou organiz Ram Utsav. Bann lotorite ape prepare for for pou ki admision dime ek larantre dan bann lekol zedi pas korek. Sa mardi la finn marke par bann dernie preparatif. Ek laba andeor nou bann frontier, Gabriel Attal finn vinn nouvo Premie Minis franse, limem pli zenn Premie Minis dan listwar Lafrans. Madam, mamzel, misie, bonswar. Konstriksion lavil Ayodhya pou baze lor wit konsep inik ki pou fer ki sa landrwa la pou enn lavil soler dan Lenn. Gouvernman indien pou met laksan lor kiltir ek modernite, me li pou osi fer provizion pou proteksion lanvironnman. Bann lotorite ape fer bel zefor pou redonn vi a linportans istorik Ayodhya, plas kot Bondie Ram finn pran nesans. Enn bann rezon deryer selebrasion fet Deepavali, se dayer pou mark retour Bondie Ram dan Ayodhya, ek se zisteman sa laspe kiltirel ek istorik la ki fer ki sa infrastriktir la inpozan, pa zis dan Lenn, me osi lor plan mondial. Pou toutswit, mo propoz ou premie reportaz sa edision la. Ayodhya, isi, aprovizionnman elektrisite pou fer par lenerzi soler, enn lenerzi renouvlab. Se baze lor vizion Premie Minis indien Shri Narendra Modi ki finn konstrir sa lavil la ek azordi li finn vinn lavil soler Lenn. Ayodhya se enn lavil sakre, kot Shri Ram ti ne. Shri Ram, ki res lom, le fis e lepou ideal. Dan Ayodhya pou ena Ram Mandir. Sa finn vinn enn realite apre plizier santenn lane ki ti ris an kiltir, an devosion ek an lamour anver Bondie Ram. Bann devo ki finn atann pou zot trouv Bondie Ram repran plas dan landrwa kot li finn ne. Se enn promes ki zot finn garde, enn promes ki bann devo Shri Ram ti fer li. Ek kouma Shri Ram ti pe dir, "Pran jaye par vachan na jaye", seki ve dir ki nou les lavi, me nou pa kas enn promes. Se lefervesans ki pe gagn bann adept garson lerwa Dashrath, Bondie Ram. Enn smart lavil ki finn vinn enn lavil soler. Gouvernman indien finn konstrir Ayodhya avek laksan lor wit konsep inik. Enn Ayodhya ki ris an kiltir, enn Ayodhya ki aksesib, enn lavil otonom, enn Ayodhya modern, enn zoli lavil, enn Ayodhya ki ranpli ek lemosion, enn Ayodhya prop ek enn lavil sin. Wit konsep pou dekrir sa lavil Ayodhya la, kot pou ena Ram Mandir apre 500 zan latant. Seremoni inogirasion tanp la pou difize dan Times Square dan New York, ek antretan dan Lenn, bann selebrasion ot an kouler ek an kiltir pou mark retour Shri Ram dan Ayodhya. Premie Minis indien, li osi pe partisipe. Ek bann responsab Hindu House finn fer enn konferans de pres azordi. Enn de bann lanons ki finn fer, le 22 zanvie 2024, pou organiz Ram Utsav dan Moris. Anou ekout prezidant Hindu House. Nou sezir lokazion pou invit tout lafami morisienn pou vinn selebre le Ram Utsav le 22 zanvie apartir de 6 er tanto a la Hindu House, e a sa lokazion la, nou pe organiz enn seri aktivite. Parmi, nou ena enn rali ki pou fer an kolaborasion avek le Harihara Devasthanam le dimans 14 zanvie apartir de 10 er. Ti kontan felisit MBC pou so travay pou nou viv enn atmosfer e evennman istorik pou lakonsekrasion de Ram. Dan so mesaz nouvo lane, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti anons enn ogmantasion pansion vieyes pou bann ki ena 75 bann ane ek plis apartir sa mwa la, savedir zanvie 2024. Ek azordi tanto, dan enn deklarasion a MBC, Minis Sekirite Sosial, Fazila Jeewa-Daureeawoo dir ki bann benefisier pou gagn sa nouvo som la depi dime, merkredi le 10 zanvie. Finn etabli enn kalandriye peman an lord alfabetik. Bann ki konserne ek ki'nn fini tous zot pansion pou zanvie, zot pou gagn 1500 roupi anplis biento. Plis detay dan sa reportaz la. Parol ki mo done, li sakre. Se pou sa ki azordi, mo bien kontan pou anons zot ki apartir sa mwa la mem, tou nou bann gran dimoun ki ena 75 an e plis pou gagn enn pansion de 13 500 roupi. Anonse par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth le 1er zanvie dernie, ogmantasion bann pansion de vieyes pou bann personn de 75 an ek plis pe rant an viger de se merkredi. Minister Sekirite Sosial finn detay le nouvo barem pou bann diferan kategori konserne. Kouma ou kone, le Premie Minis, dan so mesaz pou Nouvel An, inn anonse ki pansion gran dimoun ki ena 75 an ek plis pou ogmante. Aster, bann gran dimoun ki ena 75 an ek plis pou gagn enn ogmantasion de 1500 lor zot pansion. 75 an a 89 an pou gagn 13 500 olie de 12 000 roupi. 90 a 99 an pou gagn 21 210 olie de 19 710. Bann 100 an a monte pou gagn 26 210 olie de 24 710. Bann lotorite finn pran tou bann dispozision neseser pou ki bann benefisier zot gagn zot pansion apartir di 10 zanvie 2024, selon le nouvo barem. Laminis Fazila Jeewa-Daureeawoo pe explike ki ena enn kalandriye de peman ki finn et etabli. Peman pansion pou le mwa de zanvie, kouma ou kone, inn fini fer atraver labank le 3 zanvie. Peman atraver lapos inn koumanse mem zour, le 3 zanvie. Aster, pou fer le peman de 1500 o pli vit, nou finn fer reynion avek lapos, Accountant General e bann ofisie pou fer bann aranzman neseser. Peman adisionel de 1500 atraver labank pou fer demin, le 10 zanvie. Peman pansion normal atraver lapos, kouma mo dir ou, inn fini koumanse le 3 zanvie. Nou finn pey bann benefisier ki zot nom koumans par alfabe A a P. Le 10 ek le 11 zanvie, lapos pou pey alfabe Q a Z. Bann benefisier la pou tous zot pansion normal ek zot ogmantasion de 1500 anmemtan. Le 12, lapos pou pey alfabe A a I, ek le 13, alfabe J a P pou bann benefisier ki pa ti ankor gagn zot ogmantasion de 1500. Nou pe gard le 15 ek le 16 zanvie pou bann gran dimoun ki pa'nn kapav vinn tous zot pansion. Dan so mesaz di Nouvel An adrese a lanasion, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn kalifie sa mezir la de promes teni anver bann personn aze. An 2019, nou ti pran langazman pou fer pansion vinn 13 500 roupi. E ou kapav kont lor mwa pou tenir sa promes la, malgre bann difikilte ki nou finn fer fas. E bien vit, nou pou osi donn sa pansion la a tou bann lezot kategori pansioner. A note ki sa ogmantasion la de bann pansion pou bann personn de 75 an ek plis, li pou tous 59 256 benefisier. Minister Sekirite Sosial pe ankouraz le respe di kalandriye etabli dan le prosin zour pou asire enn bon deroulman de bann peman a konte de se 10 zanvie 2024. Nou koz aster la lor bann fenomenn ki nou finn trouve sa bann dernie zour la, bann lapli intans, loraz ek osi bann tanpet elektrik pli souvan. Sa finn fer ki kouran finn koupe dan plizier rezion pei. Bann travay pou repar, par exanp, bann transformater ki sote, zot pran letan, ek Central Electricity Board bizin lerla avoy bann lekip adisionel. Nou fer lepwin. Loraz, zekler, bann tanpet elektrik, lete ek bann lazourne kot fer bien so, zot res propis a sa bann tip fenomenn la. Bann fenomenn fas a lakel bann dimoun pa kapav fer nanye. Sa bann dernie zour la, kouran finn koupe dan plizier rezion pei. Kouma Central Electricity Board ape explik sa? Kouma li afekte nou rezo atraver, se ki kan li tap later, ouswa li fer bann intercloud discharge, li kre enn induction, enn voltage, pas lor nou bann rezo e li vwayaze, li ale. Kan li vwayaze, li kapav afekte nou bann izolater e li kapav mem osi andomaz nou bann transformater. Konsekans, enn sirtansion intern lor rezo elektrik ki kapav propaz enn voltaz inportan. Pou fer fas a sa, CEB ena bann lekipman proteksion ek lot kote, li osi asir deplwayman plizier lekip adisionel dan bann rezion ki'nn afekte. Nou ena bann ekipman ki nou apel bann lightning arresters, ki li la, li kapav kapte sa lenerzi extra la, li avoy li alater. Ok? Me parfwa, normalman 10% de ka, nou gagn bann direct strike, e sa lenerzi la telman inportan ki mem bann lightning arrester, li pa kapav kapte sa. Nou ena nou bann lekip ki kapav la osi intervenir osito ki posib, osito ki ena bann domaz lor nou rezo. Bien souvan, nou bizin fer fas a bann fenomenn ki pa dan nou kontrol. Ek kan sitiasion koumsa, met mo, li res pridans. Kouma ou kone, dime, merkredi le 10 zanvie pou ena admision dan bann lekol ek osi dan bann kolez. Ek azordi, mardi, finn fer bann dernie pofinman dan bann diferan etablisman skoler, e ki li bann profeser ouswa mem bann non-teaching staff, zot tou ape donn koudme pou ki admision ek osi larantre zedi deroul bien. Nou lekip ti azordi dan plizier lekol ek kolez pou enn konsta. Anou get sa ansam. Sa mardi gramatin la, dan SSS Kartie Militer Fi, bann travay netwayaz ti bien antame. Les bus passes aussi, on va donner aux élèves. Inpe pli boner, rektris kolez ti reyni personel pou enn briefing lor bann dernie azisteman ki bizin fer. Demin, merkredi 10 zanvie, li pou mark enn letap inportan avek lexersis admision. Se dan sa lasal la ki pou fer lareynion avek bann paran zelev. Dan bibliotek, pe fer asanblaz bann liv ki pou distribie a bann zelev. Sa kolez la, li ena inpe plis ki 600 etidiant. Le travail a déjà commencé il y a plus d'un mois avec le grand nettoyage de l'école. Il y a la coopération de tout un chacun. Il y a les préparations des salles de classe, la liste des élèves, les bus passes, les matériels pour les enseignants qu'on a déjà préparés. Direkter par interim de zone d'éducation sa parti pei la, Niranjan Bigun, li pe explike ki ototal, ena 18 kolez ek 78 lekol primer ki konserne. Nou finn fer inpe latourne bann lekol pou get enn tipe school readiness. Nou finn ena bann reynion avek bann sef detablisman, ke se swa nivo primer, segonder, e osi nou finn gagn sipor di Mauri Facilities pou ki nou finn kapav amenn lexersis de spraying kont bann pinez. Setadir tou lezekol finn fer sa lexersis la. Sa bann preparatif la pe fer dan sak etablisman skoler atraver pei. Ena enn school readiness plan ki nou travay. Se school readiness plan ki nou kominike avek tou bann sef detablisman, ki li primer, ki li segonder. E se enn checklist, hein, pou asire ki lekol anfin pre pou larantre. Ek nou ena osi bann lekip teknik, parey kouma ICT team, ki finn lor terin pandan konze lekol. Tou ok, hein, pou larantre, pou bann zanfan gagn le meyer kondision pou larantre. Dan Sodnac SSS, pou ena ototal 164 zelev ki pou fer sik segonder. On a commencé à préparer depuis très tôt, ok. En novembre et décembre, on a fait le planning du nettoyage, nettoyage des salles de classe, de la cour. Et puis, de l'autre côté, il y a travaillé sur l'emploi du temps des élèves et des profs et s'assurer que chaque élève aura son emploi du temps le premier jour de l'école. Bann lotorite dir ki tou finn pre pou akeyir bann zelev. Depi le 25 oktob 2023, nou ti deza ena nou Rectors Meeting. Dan nou meeting, nou ti fini donn bann guidelines konsernan, par exanp, bann lizienn, par exanp, kouma water tanks bizin fini clean, kouma sak sal de klas bizin ena so bann sez ek latab, so tablo, tou bizin fini pre. Kap asterla, lor Pointe aux Sables, kot sa lekol ZEP la, bann preparatif finn preske termine. Pou sa rantre skoler la, 25 zanfan pou okip sa lespas la ki dedie a preskoler. Le 27 décembre, on a rencontré les maîtres d'école pour donner toutes les consignes pour que cette reprise soit sous les meilleurs auspices. Dans les différentes écoles, comme ici à Pointe-aux-Sables, il y a eu beaucoup de travail de préparation, rencontre avec les parents pour donner des indications comment mieux aider les enfants. Bien sûr, le curriculum reste pareil, mais le soutien est toujours là. Sa lasal la finn amenaze pou mie akomod bann zelev de grad 1. Les tout-petits, c'est important de les accueillir chaleureusement. Comme vous voyez, on a préparé plein d'activités pour eux, pour les mettre à l'aise, avec plein de couleurs. Petite particularité qu'on a ici à l'école, le birthday calendar. Dedans, on va mettre les noms des élèves. Chaque mois, on va célébrer les anniversaires des enfants ensemble, en groupe, pour valoriser l'enfant. Sa deziem semenn de mwa zanvie la, li pou mark ainsi enn nouvo lane akademik avek so lo defi ainsi ki bann nouvo dekouvert. Nou ansene ek sa nouvel la ki inpe hors du commun, Rajendra Parsad Boodhun. Se enn ansien rekter ek li finn aranz enn plas kot bann vas kapav repoze. Li akey bann vas ki nepli donn dile ek sa permet zot viv enn lavi trankil. Reportaz. Finn ariv ler pou nouri bann zanimo. Rajendra Parsad, li diriz so troup ver laplenn. Lazourne koumans touzour pe laboriezman pou so bann vas, parski zot tou a laretret. Mo'nn ouver enn mezon de retret pou mo protez bann vas, parski vas li kapav konsidere kom nou mama. Kan bann vas aret donn dile, mo trouve ki ena dimoun vann sa ar bouse. Be mo pa kontan, parski vas nou mama, nou bizin get li, mem ki kan li aret donn nou dile. Mo aste zot, mo amenn zot isi a Belle Rive, e lerla mo okip zot ziska ki zot mor natirel. Dan so laferm enn swasantenn vas, pli zenn isi ena 10 an ek pli gran 25 an. Ena ki ankor bien anrobe, lezot ki koumans santi pwa laz. Gramatin zot leve, nou donn zot pounak, apel sa cow feed. Parey kouma nou bann zanfan manz Weetabix, bann la manz pounak. Donn zot lerb, nou netwaye. Lerla, enn parti al patire, enn parti res anplas. Bann bef la res anplas parski zot lager ant zot mem. Alor, pou protez zot mem, mo gard zot dan enn ti plas. E kan lokazion permet, enn ti balad dan loto. Sa ansegnan de karyer la, li a laretret mintnan. So pasion pou bann zanimo, se par so devosion pou le die Krishna, ki souvan reprezant an konpagni enn vas. Krishna, li donn happiness to bann cows. Alor, nou osi, nou bizin swiv dan steps de Krishna. Li apel Gopala osi. So landrwa kot li ti reste apel Gokul. Montagn ki li ti leve apel Govardhan. Alor, partou ou pou trouve ena gaw. Alor, nou osi, nou bizin ena lamour pou vas. Deor dan Lafrans, prezidan Emmanuel Macron finn nom Gabriel Attal kouma nouvo premie minis franse. Avan sa, li ti minis ledikasion, li ena 34 an ek limem premie minis pli zenn dan listwar Lafrans. Ki letan pou fer azordi ek dime, anou get sa ansam. Sitiasion zeneral, enn kourander leze ape sirkil lor nou rezion. Lot kote, bann niaz asosie a enn linstabilite pe koste depi lesid ek li pou koumans afekte letan apartir azordi aswar. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek azordi aswar, pou ena niaz ek osi dime gramatin avek lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Dime tanto osi letan pou kouver, kapav ena lapli lokalize. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag depi sidwes. Mare ot dime 0 er 51 ek 11 er 54, mare bas dime 6 er 15 ek 18 er 50, soley pou leve dime gramatin 5 er 38. Otan donk pou sa biltin an kreol la, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Pas enn bon lasemenn avek nou ek sirtou, bonn sware.